Sa ti te me capisi, a xe parché ti a te si veneto, e a parlemo la stesa lengoa. Sévita lezar, e te capirè ca semo un popolo soto dominasion. Lo savevito ca la lengoa ca ti te si drio lezar, la vien ciamà dialeto, pa cavarte la to identità? Te sito mai dimandà par cosa no se pol parlar in lengoa veneta a la tilivision? Né se li scrivar in veneto so la stampa e so le riviste? E scola, podemo li scrivar o parlar in veneto? Par cosa la tilivision e i film impiturise li veneti fa ignoranti, imbriagoni, rasisti? Ma credilo sul serio ca i veneti ga festo i schei so la pele dei italiani? Lo seto ca la storia dei veneti la xe scanselà dai libri de storia? A lo savevito ca li ga canvià i nomi de le cità, de le strade, de le parsone e li ga canvià co parole italiane e eroi italiani? Ma lo savevito ca el Veneto xe stà invaso da l'esercito italian, e chela de la unificazione italiana la xe na buzia storega? La Venesia la ga un prodoto interno lordo quatro volte chelo de l'Austria, e pi alto de chelo svisaro. No ghemo bezogno de l'Italia, xe lori ca ga bezogno de naltri. Te lo gali mai dito ca el 90% de la nostra richesa la finise Roma? Lo seto ca sa fusimo indipendenti, el to redito el saria de 5000 euri al meze? Lo seto ca soto i to pie ghe xe la pi gran risorsa idrega d'Europa? Ca ghemo aeroporti, strade, porti, risorse minerarie e energeteghe? Lo seto ca 100 milioni de turisti visita el Veneto ogni ano e li crede ca sipia Italia? Par cosa credito ca so ogni paezeto veneto ghe xe na cazerma dei caramba? Parché l'esercito el controla le procure, i palasi de giustisia, la politega. La Venesia la xe na colonia produtiva italiana, e ti te si un s-ciao ca el ga da produr, pa mantignir na clase de parasiti. Notari, avocà, caramba, politeghi, pensionà. Tuta sta zente la ga ipotecà el to futuro. Ca senso galo federarse co l'Italia? Federemose co l'Europa, no ghemo de bezogno de mediatori. L'onega solusion a tuti i nostri problemi la xe indipendenza. Da Trieste a Bergamo volemo tornar libari. L'Italia la xe inutile.